Jangan lupa like, comment, and subscribe Ranting Tallo Jaya. Babak pertama dimulai. Gambar presiden merah. Babak pertama selesai. Babak kedua dimulai. Pada partai ini dimenangkan oleh Sudut